Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Kultura mirası institutu baş bilim zaametçisi, filologiya bilgilerindä doktor Vitaliy Sırf. Zaman hayır olsun sizä, Vitaliy İvanoviç, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi da geldiniz büün, katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Hayır olsun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Vitaliy İvanoviç, nicä bileriz, siz bu ay, kasım ayın 15-indä, tamannadınız 60 yaşını. Deyecez, bu diil uzun, ama diil kısa da bir zaman. Nasıl geçtilär bu yıllar sizin için, nicä bir aaraştırıcı için? Saa olun, soruş hem teklif, ani pay almaa bu programa içindä. Da iki afta geeri sora çıktı, ani bu iş oldu, ani tamannadım 60 yaşını. Da bu yıllar geçtilär pek meraklı bana kalsa. Bän çekettim aaraştırmaa, açan taa studenttim. Biz gidärdik praktikaya, ekspediţiyalar, folklor, dialektologiya tarafından. Ama gagauzlarlan, kär gagauzlarlan bän çekettim zanaatlamaa, açan biz üürenärdik Kişinevdaki devlet pedagogika institutunda, universitetindä İon Kreanganın adına. Bu iş oldu 80-ci geçmiş asirdän sora, 80-ci yıllar sonunda, 90-cı yılların çeketmesindä, da. Da pek çok işlär seftä işittim bizim anılmış bilim adamnardan, te nicä Dionis Tanasoglu, Nikolay Baboglu, Gavril Gaydarcı, Elena Kolţa, Stepan Koroglu, Mariya Maruneviç, Valentina Kotenko, hem taa var, hem başka, kim bizä, studentlerä, annadardı diil sade gagauz dili, literatura, folklor için, ama bizim istoriya, etnografiya, incä zanaat. Biz kabledärdik ölä bilgilär, ani yoktu bizdä ne kiyat, bilim, üürenmä kiyatları yoktu. Yoktu lekţiyaların kurslarını yoktu. Sade lääzımdı ölä lekţiyadan almaa bu, konspekt gibi yazmaa. Da bän te tutêrım, bendä var, kaldılar te bu tefterlär, neredä bän yazardım bizim anılmış bilim adamnarı, üüredicileri, konspektleri, lekţiyalarını. Da bän merak ettim gagauzologiya. Da bän açan başardım Kişinevdaki devlet universiteti, bu iş oldu 1993-cü yılda. Bu iş oldu. Beni teklif ettilär Moldova Bilim Akademiyasında, o zaman vardı gagauzologiya bölümünü. Stepan Koroglu onun başıydı. Gavril Gaydarcı beni teklif etti. Deer, bizä lääzım insannar, adamnar, kim bilim uurunda çalışacek öteyä dooru. Bizdä var çok problemalar bilim uurunda, gagauzologiya tarafından. Te sizdä var becermekleri, nicä sposobnosti, becermekleri aaraştırmaa, toplamaa materialları, analiz yapmaa hem çıkışları çıkarmaa. Da teklif ettilär, diil sade beni, taa birkaç kişi girdilär o zaman çalışmaa. Te Raisa Kurdova, bän tutêrım aklımda, benim koldaşım, Oleg Gorizan, şindiki anılmış bizim Kıpçaan küüyün primarı hem deputat, politik tarafından. O kendi istorik, o istorik, kabletti üüsek üüretimi, istoriya. O çeketti çalışmaa, aaraştırmaa istoriya soruşlarını. Bän çekettim çalışmaa folklor uurunda. Bizim gagauz folkloru pek zengin, pek meraklı bir iş. Da bän çekettim aaramaa materialları, aldım ölä bir tema, gagauz halk büülü masalları. Da bu bana pek yardım etti, taa derin, taa, hem kendimi üürenärdim çıkêr, lafedärdim, gidärdim, bizim aksakallarlan buluşardım. Taa çok adamnar annadêrlar masallar gagauzlarda. Hem onnardan kabledärdim meraklı işlär gagauzlar için, hem bizim gagauz kulturası için. Da ölä ondan sora, te olêr şansora 30 yıldan zeedä bän çalışêrım sade bilim uurunda, gagauzologiya uurunda. Çıkêr, te bakınız, yarım benim yaşamanız da geçti bilim uurunda. Ölä benim geçti, ölä yıllar geçtilär hızlı. Bravo, bu kadar yıl dayanêrsınız, bu kadar yıl. Hem taa isteerim çalışmaa öteyä dooru. Elbetki. Kendi sözünüzdä, Vitaliy İvanoviç, sölediniz, ani iki afta geeri sizin duuma gününüz oldu, ama deerlär, 365 gün yılda bu duuma günün, çünkü o düşer bir sıra yılda. Te bu yıl benim yılım. Bu yılım, ani, nicä deerlär, kaynaş bir yıl, nicä deerlär, var ölä laf, високосный, nicä deerlär. Visakoz yılı, ölä? Da. Bän dä hep bu yıldanım. Siz dä? Biz sizinnän barabar. Çıkêr ölä. Kısmetliyim, ani hazırım sizinnän bu programayı, halizdän söleerim. Bir akranız, akranız. Akranız. Tamam. Duyêrsınız mı, ani bu yaşlardaysınız? Kaç yaşında kendinizi duyêrsınız? Dooru söleyecäm, ne bän duyêrım. Bendä içimdä, te bän deerim, var havezim taa çalışmaa. Hep ölä çok aaramaa, hem gezmää dä, ekspediţiyalara gitmää. Bän taa gençim, ne kadar göstererim kendimi. Deyecez, 35 yaşındayım. Ölä duyêrım. Ölä duyêrsınız kendinizi 35 yaşında? Ölä dä çok meraklı. Hepsicä ne var, ne olêr dolayında, dünnedä. Bän çok okuyêrım, çok isteerim annamaa bizim yaşamamızı, bizim kulturamızı, fikirlerimizi. Bizim gagauzlarda var meraklı bir çok işlär. Ani ayırı bän onnarı bakêrım. Bän açan duudum Tomay küüyündä, bän duuma küüyüm Tomay. Bendä Tomay küüyündä bana danışêrlar rusça, neçin ki anası moldovanka, a bobası gagauz. Bizdä sade rus dilindä lafedärdik aylä içindä, ama bobanın tarafından onun anası, ana-boba, hem var bendä senselär, elbetki, bobanın tarafından, Lelü deyecez, Angelina Lelü, te rahmetli oldu diil çoktan. Ama onnar bana danışêrlar gagauzça. Da onnar bana çok yardım ettilär gagauz dilini annamaa, hem tutêrım aklımda. Onnar benim üüredici, ilk üüredicilär oldu. Bobam lafetmeyärdi gagauzça, neçinsä bilmeerim. Lafetmeyärdi, kendi gagauzdu. Da, ölä iş. Sınaştı rusça lafetmää, da bän, anam elbetki bilmärdi gagauzça. Çünkü ananız bilmärdi gagauzça, onun için dä o lafedärdi rusça. O geldi, gelmää, o başka, o duudu Ukrainada. Da, Ukrainada. Sora geçti yaşamaa Pridnestrovyä, nicä deerlär biz, Transnistriya. Da sora, açan kabletti anam kabletti Soroka kasabasında kultprosvet uçilişçesinä zanaatını bibliotekacı. Onu ayırdı kendin, ayırdı ölä bir uur, neredä çalışmaa, çadır, lunga. Da geldi çadıra, ona deerlär, te Tomayda var bir er, vakansiya, te bu küüdeki bibliotekasında. O da geeri girer, çalışêr, te 60-ıncı yıldan çeketti çalışmaa da sora evlener. Bobamın 64-üncü yılda martın 1-isindä. Da sora bän peydalandım ondan sora. Sora siz geldiniz bu dünneyä. Da, dooru. Siz deesiniz aylenizdä yalnız bir uşak? Diil, bendä var taa kardaşım, o 3 yaş taa küçük, Anatoliy, bän Vitaliy, o Anatoliy. O ne soy zanaatı ayırdı, söleseniz? Onda fit başka ne kadar, bän gumanitariy deyecez, o da tehnika tarafından. O kendi şofer, voditel, ama hepsi kategoriya onda var. Bravo. Hem kran te bu, ani, kranın, şindiki zamanda var aylä, yaşêêr Çeboksarı kasabasında, Rusiyada. Onun eş çuvaşka. Çuvaşka. Derin fikirliymişlär sizin ana-bobanız. Da. Bu bilgileri sizä vermişlär, sizin kardaşınıza deyecez, Anatoliyä. Da. Kendi yaşamanızı siz baaladınız aaraştırmaklan. Sizin adınız pek anılmış diil sade Moldova devletin bilim dünnesindä, ama sınır aşırı devletlerdä dä. Çok çalıştınız gagauzovedeniyenin geliştirilmesindä. Sizi meraklandırêr hepsi, ne baalı bizim gagauzlarlan. Vitaliy İvanoviç, söleseniz, ana dilinizi angı dili sayêrsınız? Çünkü, nicä sölediniz, bobanız gagauzdu, ananız moldovankaydı. Da, siz islää bir bölä soruş, o bana, nicä bän, nicä var nicä cuvap vereyim. Bän, elbetki, raz rus kulturası, rus dili bendä bu ilkti. Bän sade onunnan lafedärdim kendim, ama yaşardım gagauz küüyü içindä. Hem hepsi sıralar ne kadar, ne soy vardılar. Ya kumatriya deyecez, ya düün, ya da açan duuma günnär. Duuma, da, dooru. Hem biz uşaklarlan oynardık sokakta, türlü-türlü oyunnardan lafedärdik. Onnar, bän çok seslärdim. Ama bendä var, nicä deerim, mentalitet rus hem gagauz da var. Çıkêr ölä. Hem gagauz dilindä bän sora kendim çok savaştım kendi başıma. Bän ayırdım bu yolu kendim, annadım. Yok nicä ölä olsun. Bän duudum, çok yaşadım gagauzlar arasında. Gagauz küü bizim Tomay. Neçin bän te kendim istedim bu iş. Benim havezim çıktı içindän. Da onun için bän deerim, bän kendi başıma çok, o bana ikinci erinä sansın bulunêr, ama hep benim içimdä var o bendä. Te anam moldovanka, ama o moldovanka bobanın tarafında. Benim babusu, mamanın anası ruska. Orlov oblastında geldi Ukraina, sora evlendi däduylan, çıkêr ölä, moldovannan, da geçtilär yaşamaa Transnistriya. Çıkêr, bendä var hem gagauz, hem moldovan, hem rus kannarı. Ama gagauz tutêr yarım, 50 proţent. Elbetki, o pek islää bilmää çok dil. Ne kadar taa çok bilersin, o kadar taa çok da meraklandırêr seni başka dillär. Siz artık taman bu yoldan gidersiniz. Söleseniz, gagauz ooluna, sizin bobanıza, İvan Konstantinoviçä uydu mu üüretmää sizin ananızı, Lidiya Kirillovnayı, gagauz dilinä? Da, elbetki. Lafedärdi ananız sora mı gagauzça? O savaş, o kendi dä lafedärdi, savaşardı. Ama elbetki, raz o yaşêêr genä Tomay, gagauz küüyündä. Ama elbetki o lafeder, nicä işider, ölä dä söleer. Diil gramatika tarafında, o bilmärdi. Ama lafedärdi o da. Ama ölä laflar, ani gezer, te bu danışmak, afetmäk, ölä etiket tarafından. Hergünkü bu laflar, da, hergün, dooru, dooru, hep ölä. Ama açan lääzım nasıl annadasın, te, türlü istoriyalar, nereyi gitti, nereyi, kiminä lafetmää. O rusça lafedärdi benim. Ama hep o da lafedärdi gagauzça sora, elbetki. O çalışardı, o da, te, bendä bu harakter, tabiat, bilim tarafından hem lafetmäk, konuşmak anamdan çıktı, ama kultura uurunda çalışma bobamdan. Neçin ki o çalışardı Tomay küüdeki kultura evindä başıydı. Sora kabletti, Moskvada vardı ölä halk kultura universiteti başardı. Vardı onda da diplom, ani o da kulturologiya tarafından zanaatlanardı. Hem çok yıl çalışardı, kultura evindä başıydı. Elbetki, bän gidärdim, diil sade diskotekaya ya da kino bakmaa. Türlü meropriyatiya, sıralar geçärdilär kultura evindä. Bän dä pay alardım. Da, bendä folklor tarafından da o bana, o da beenärdi dans oynamaa. Bilärdi türkülär, ama sakınardı neysä. Ama onda vardı te bu haves. Haves içindän gidärdi. Hem gerçek o bana, bän siftä işittim Karaçoban, Dimitri Karaçoban için benim bobamdan. Neçin ki biz bileriz, ani bizim anılmış yazıcı, muzeyci hem başka ne, resimci Dimitri Karaçoban toplardı eksponatları muzeyä deyni. Da o gezärdi türlü-türlü bizim gagauz küüleri. A Beşalma hem Tomay komşu küülerdä. Da o uurardı, elbetki, kim kultura evi işleri götürer. Benim bobam taman kultura evinin başıydı da Dimitri Karaçoban danıştı ona, yardım etsin bulmaa türlü eski şeylär, nicä deerlär, arhaika tarafından. Bobam dedi, lääzım gezmää çok. Var nicä. Sora bän sordum ona, ne var nicä aklına getiräsiniz, ne o sana göründü. Fasıl bir adamdı o, deer. Fasıl. Neçin ki bölä işlär, o, kimsey sölämeer, lafetmeer, a o toplardı, bulardı onnarı, toplardı. Annadardı ne için. Bizä o zaman muzey için biz annamadık, ne yapmaa onu. Ama elbetki o, bän deer, bizdä Tomayda yok muzey. Te şindiki zamanda da, te bakınız, var türlü peydalanêrlar onnar, ama Tomayda yok muzey. Ne zamansa o vardı. Ama sora, açan te bu bizim birlii daaldı. Sovet Birlii. Sovet Birlii daaldı, da ondan sora o yok oldu. Şindän sora kimsey zanaatlanamêêr. Da bän dä açan gittim primariyaya, sordum, yok bir istorik bizdä, краевед, nicä deerlär. Yok, bulamêêrız. Vitaliy İvanoviç, siz bilersiniz, ani şindi okullarda da yapêrlar muzey. Bir klas maasuz baalêêrlar bu muzeylän. Bu çok eder. Polina Mariya, dooru deersiniz. Bän unuttum sölemää, ani bizim Toma, şindän sora diil liţey, gimnaziya içindä var te bu muzey. Etnografiya. Dooru, dooruysunuz. Hep kadar bir eksponatlar kaybelmeerlär, söleyecez. Saa olasınız, bän unuttum bunu sölemää. Dooru. Sizin yaşamak deviziniz ne soy? Rusça söleyecäm. Бороться, искать, найти и не сдаваться. Bravo. Rus hem gagauz dillerindän kaarä siz bilersiniz rumın hem bulgar dillerini. Siz sayılêrsınız folklorist, bilim istoriyi, biograf hem bibliograf, bilim aaraştırıcısı hem dä universitetteki rektor, filologiya doktoru gagauz akţentinnän. Kolegalarınız sayêrlar sizi ayakta gezän enţiklopediya. Duyêrsınız mı kendinizi enţiklopediya gibi? Bendä, nu, enţiklopediya bu ölä var laf birleşmesi, ölä deerlär insannar, kim çok biler. Ama diil sade bilmää, lääzım annatmaa, açıklamaa maanalarını, hem bilmää hepsi bilimnär, ne soy var dünnedä. Bän dä çok deyni gumanitar tarafından, elbetki, te meraklanêrım incä zanaatına. Te folklor, bän zanaatlanêrım folklorlan, hem şindiki zamanda çalışêrım universitettä, bizim Komrat devlet universitettä götürerim, halk yaratmaları var ölä predmet, hem gagauz artistika literaturası. Çıkêr, ani folklor hem literatura, bu da incä zanaatların soyları. Te bän sayılêr bununnan zanaatlarım. Elbetki, folklor diil sade aazdan ani çıkêr. Bizdä var muzıka folkloru, horeografiya, dans folkloru, var oyun folkloru, te bu oyunnar, var adet folkloru, türlü-türlü adetlär genä folklorlan dolu onnar. Te bän, bana kalsa, te bu türlü folklorun soyları, bu bizim zenginnimiz hem kultura pametnik gibi çıkêr. Anmak taşı gibi. Da, anmak taşı. Te gerçek bän söleerim, ani bu yıl içindä biz tamannadık, şindän sora 120 yıl geeri çıktı Peterburg kasabasında folklor toplumunu, ani topladı Valentin Moşkov, taa 19. asirin sonunda, «Наречия бессарабских гагаузов», Besarabiya gagauzların aazları, наречия, диалекты, говоры. Te orada verili, yazılı, nicä bizim dedelerimiz lafedärdilär o vakıtlarda, hem var türlü folklorun materialları, deyecez, mani, türkü, masal, söleyiş, bilmecä, yanıltmaçlar var orada, legendalar, miflär, religiya uurunda çok-çok iş baalı, hem verili notalar. Kendi Moşkov muzıkanttı. Da verer o da bizim te birkaç örnek gibi verer. Ya mani, ya türkü, ya da havalar, instrument havaları verer, notaları. Şindän sora kim becerer bu işi, okuyêr bu notaları, anca çalsın bu işleri. Hem dä o, bu kiyat içindä var sonunda gagauzça, rusça laflık ili sözlük. Kendi Moşkov o vakıdında topladı onu, вернее, topladı, düzdü onu. Kim merak eder, nicä bizimkilär lafedärdilär, hem burada var ölä arhaizmalar, ölä laflar, laf birleşmeleri, hem veriler, neredä onnar kullanêrlar. Ya Beşalma küüyündä, ya da Tülü küüyündä. O verer nışannar. Te biz var nicä almaa bu kiyat, o bizim ilk hem siirek gibi bir pametnik, anmak taşı. Anmak taşı gagauz halk kulturası gösterer. Nicä bizim yaşama geçärdi o vakıtlarda. Çıkêr 120 yıl geeri. Tak, bän bununnan zanaatlanêrım, hem duyêrım, görerim, bunun var faydası ondan çıkêr. Bän açan tanışardım sizin biografiyanızlan, deyecez, sizin yaşamanızlan, pek meraklandım, ani sevmeersiniz dinnenmäk günnerini, yortuları hem dä, deyecez, yaz dinnenmäk zamanını. Söleseniz, nedän sevmeersiniz? Osa sizä deyni taa önemli, taa meraklı çalışmaa, eni bişey aaraştırmaa? İkinci moment. Ama bendä ölä oldu, ani bän çalışêrım şindiki zamanda çok bu iş. Üç erindä bulunêrım. Kişinövda kultura mirasının institutunda çalışêrım. Bilim aaraştırma merkezindä Mariya Maruneviçin adına, hem Komrat devlet universitetindä üüretmen, universitet, orada çalışêrım. Bu alêr çok vakıt. Her gün lääzım naşey yapasın, hazırlanasın. Ya kurs işi yazasın, ya da bilim uurunda statyalar hazırlasın, ya da bakmaa, burada bizdä çok kiyatlar şindi çıkêr. Bän pay alêrım seriya, te bu gagauzologiya 19-cu, 21-ci asirlär içindä. Şindiki zamanda gerçek çıktı 2 yıl geeri Stepan Kuroglunun ilk tomu, ilk volüm, nicä, bölüm, nicä söleyecez, folklorlan baalı. Şindiki zamanda bän hazırlêêrım koldaşlan, Diana Nikogluylan, ikinci tom, ikinci bölüm, neredä Stepan Kuroglunun monografiyalar bizim etnografiya tarafından hem antroponimiya tarafından, hem türlü bilim, meraklı bilim statyaları lääzım girsinnär, hem bän dä genä zanaatlanêrım onun bibliografiyası, hem isteerim olsun portretlär, fotografiyalar, te o vakıtlarda, ne zaman o kendi yaşardı hem çalışardı. Te bakınız, bän ölä çalışêrım. Sora başka taraftan bän giderim ekspediţiyalara. Şindiki zamanda genä biz enidän çıktık gezmää. Bu da bana te, ani gitmää otpuska, başka, bän giderim ekspediţiya. O da bana dinnenmäk gibi olêr. Bän ölä duyêrım. Hem her gün naşey meraklı işlär, bana danışêrlar çok, konsultaţiya yapayım, sormaa. Lääzım genä aaraştırmaa, aramaa. Te deyecez, Türkiyedän geldi bir zapros, nicä, yalvarmak, yalvarmak. Bizim koldaşım çalışêr Türkiyedä universitettä, deer, hazırlêêrım bir bilim uurunda material, kiyat gibi, gagauz bilmeyicilär için. Bakınız, bän yollêêrım sizä bibliografiya, deer. Bakınız, bekim lääzım doldurmaa, bakınız, te bu, bekim bilersiniz, tanışsınız, doldurunuz, yakışarsınız. Lääzım genä bununnan zanaatlanmaa. Tanışsın, olêr, her gün naşey, eni, bu bana, bu benim yaşamak ölä çıkêr. Her gün naşey çalışêrım, aarêêrım, şölä gider iş, yaşamak. Ölä kurdunuz yaşamanızı, her zaman aaraştırêrsınız bir şey, enilär, enilär, meraklanêrsınız bunnarlan. Elbetki. Vitaliy İvanıç, sizinnän kurulu türlü avtorların işlerin sayısı bölä nicä gagauz dili, literatura, etnografiya, folklor hem istoriya gagauzov. Söleseniz, nasıl oldunuz gagauzolog, annatsanız. Nu, bän annattım, ani ilkin haves vardı gagauzlarlan zanaatlanmaa. Açan peydalandı bizdä burada, Moldova içindä, Kişinevda, birkaç universitet, ya deyecez, vuz, universitet, gagauzları, bulgarları kabledärdilär, gruppaları. Deyecez, jurnalistleri, te sizi deyecez. Bizim Kişinev devlet universiteti 80-ci yıllar sonunda kabletti bir gruppa. Te deyecez, Ekaterina Terzi da, Petri Yalancı, hem başka var birkaç kişi, jurnalistlär oldular. Bän girdim o Kişinevdaki devlet pedagogika universitetine, çünkü bizdä peydalandı orada gruppa filologiya uurunda, gagauz dili hem literaturası şkolada üüredici olmaa. İncä zanaat institutunda aktörları hem rejissörları kabledärlär, gagauzça kim biler hem becerer aktör olmaa. Te bu iş oldu o zaman. Haves peydalandı bendä. Bän girdim üürenmää filologiya uurunda. Da sora benim, açan bän sizä söledim, ani başardım folklorlan, beni teklif ettilär çalışmaa gagauzologiya bölümündä. Ona çıktı çalışmaa folklor. Folklor alêr etnologiya bir payı. Şindiki zamanda bän zanaatlanêrım etnologiyaylan. Onun için. Vitaliy İvanıç, üürenärkän okulda sizi taa zeedä meraklandırardılar gumanitar disţiplinaları, bölä nicä istoriya, rus dili hem literatura, hep ölä geografiya hem fizkultura. Hep ölä toplardınız poçta markalarını hem türlü nışannarı, sevärdiniz sport oyunnarını, okumaa bilim fantastikayı, detektivleri. Da. Artık pek sevindirer beni, ani bizim Gagauziyanın kuvetleri, bilim aaraştırmak merkezin kuvetleri aldılar esaba sizin çalışmanızı bu çok yılların süresindä, da sizä bu yıl baaşladılar Mihail Çakirin adına en üüsek ordeni Gagauziyadan. Da. Elbetki, ne soy bu söleyecez yortu, ne soy bu duuma günü baaşışsız. Biz dä Gagauziya radio televizionun cümlä kompaniyanın uzmannarı kendi sıramızda baaşlêêrız sizä uzun ömür, kaavi saalık, dünnedä Allah versin ustaluk. Hem dä çünkü dün, kasım ayının 28-indä çeketti Kolada orucu. Biz sizä baaşlêêrız te bu Kolada çiçeeni. Da ko bölä gözäl açıklansın sizin üreeniz hem fikiriniz, taa çok-çok yıllara aaraştırasınız gagauzların, söleyecez, meraklı işlerini, gagauzların istoriyasını. Çok şükür, Polina Mariy, çok saa olasınız. Hem dä çünkü bizim yılımız yaklaşêr bitkiyä, 2024-cü yıl. Söleseniz, nasıl siz onu başarêrsınız? Ne en önemli olay geçti bu yıl, angısı kaldı sizin üreenizdä, angısı taa yakın sizin üreenizä? Da. Var nasıl koyasınız şey yapar? Da, da. Bu yıl içindä bän, te ne biz yapardık, çalışardık, geçtik şansora yıl içindä, biz, te bu bän sizä söledim, ani gagauzologiya tarafından bän çalışêrım. Çıktı iki eni bir kiyat. Bir Boris Tukan için, onun personaliya, hem onun disertaţiyasını, tezasını valkaneş dialekt, gagauz dilin valkaneş dialekt için bir disertaţiya, monografiya gibi biz çıkarttık onu üzä. Sora ikinci kiyat, Todur Angel oldu bu kiyat. Bän pay aldım orada. Orada da var folklor materialları, onun bilim uurunda, sözlükçülük orada var. Sora çıktı eni bir kiyat, gagauz masalları hayvannar için, biz deeriz, kurt-kuş dünnesi deyecez. Bir vakıt varmış, bir vakıt yokmuş. Çıktı eni bir kiyat folklor toplumunu. Orada yazılı gagauzça hem çevirili rus dilinä. Te bu üçüncü kiyat. Hem, elbetki, biz çalışêrız bilim uurunda başka statyalar. Bän çekettim eni bir tema Kultura mirası institutunda. O baalı şindiki zamanda ev hem ne var içindä, ev hem aul deyecez, evdeki işlär, tradiţiya, nicä, adetlär. Da, adet tarafından hem bu iş bän götürerim genä dil tarafından. Te bizdä var, bileriz, türlü-türlü köy için başka türlü laf, diil sade lafederlär, dinneler, türlü-türlü predmet şeyleri. Te bän deerim, ani bununnan bän zanaatlanêrım şindiki zamanda. Te bölä işlär. Bu insannar, bu uzmannar, angıları çok yıllar çalışêrlar, fayda getirerlär bizim, söleyecäm, Gagauziyamıza, istoriya mı, başka sferalarda mı. Bu insannar için var nicä burada oturmaa da annatmaa, söleyecäm, diil 10 gün, ama gecä-gündüz oturmaa, annatmaa, annatmaa. Pek çok soruşum kalêr, ama bizim soruş, nicä söleyim, bizim programamız yaklaşêr sonuna. Kolegalarım göstererlär. Yok nasıl sizä sormayım, çünkü yaklaşêr 2025-ci yıl. Ne plannadınız yapmaa deyni gelän yılda? Bizdä bu iş ölä, o baalı her kerä, ani geçti, hem ileri dooru. Hazırlêêrım te ikinci tom, ani Stepan Kurogu, bän söledim bunun için. O lääzım çıksın önümüzdeki yılında, neçinki Stepan Kurogun tamannayacek 85 yaşı olacek. Ondan kaarä biz çekettik eni bir proekt. O baalı gagauz artistik literaturaylan. Bizim var koldaşım Petri Çebotar, hem taa bir koldaşım İrina Reşelän. Biz üçümüz savaşacez yapmaa eni bir kiyat, hazırlamaa kiyat gibi olacek. Gagauz artistik literaturası istoriya tarafından hem kritika tarafından. O pek lääzımnı bir iş, neçinki bizä te kim üürener, ya da şkola, ya da gimnaziya, liţey, ya da universitet, ya da kolledž içindä, onnara etişmeer toplu bir kiyat içindä materiallar gagauz artistik literaturası için. Dooru. Biz üçümüz savaşacez bu kiyat meydana çıkarmaa. Vitaliy İvanoviç, sanêrım, açan bu kiyat dünneyä çıkacek, siz geleceniz bu studiyada, annadacez bu kiyadın içindä için. Ko olsun, ko olsun ölä. Saa olun, taa bir sıra söleyecäm, ani buldunuz vakıt, geldiniz büün Kişinöv kasabasından, katıldınız Gagauziya gün-gündän programasına. Siz dä saa olasınız. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannar, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Kultura mirası institutu baş bilim zaametçisi, filologiya bilgilerindä doktor Vitaliy İvanoviç Sırov. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.